মানুহৰ যদি মৰমেই নাপায়, গছৰ তলত থিয় হৈ ঐনিতম চিঞৰি গালে কোনে শুনিব? আৰু ৰাইজে যদি ছাপোৰ্ট নকৰিলে মোক হাতে মই পাম, মই পাম, না কেতিয়াও সেইটো পাব নোৱাৰে। Hello, Mising réngam, appíngém kumríksudung anu video sopé, odokké ngolu okolop gén lubidakkai. Silo এটা অনুষ্ঠান ইয়াত পতা হৈছে শিৱসাগৰ sé, ngolukké Mising réngam sok ménggésunam, Melody Queen, Toraboti, Mili, Bori, Yayom. Silo সম্বৰ্ধনা জনাব। কিয় সম্বৰ্ধনা জনাব émna nolu kindungai bopé, কিছুদিনৰ আগতে Facebook, WhatsApp lo nolu kabíklai dungapé je bím সংগীত নাটক একাডেমী এৱাৰ্ড 2022 bím সন্মানিত কৰা হৈছে, bím পুৰস্কৃত কৰা হৈছে। আৰু édém loi bím sé oko jega Sivasagar so bím সম্বৰ্ধনা আজি জনাইয়ে, সেইটো কাৰণে আজি এখন অনুষ্ঠান পতা হৈছে। Aru onusthan dém ngolu gíyé supak, odokké agom appíngko ngok channel sém sék sékko anupak kadu je, please subscribe líkpotai, odokké ngolu video sém skip mapé last dopé kala dubila. Supak ngolu gídubong appíngé, odokké sé Oloka bai bí, odokké sé Bornali bai bí, odokké ngolu gídubong supak gípímada. Gípítakbong ngolu, yamríksunam dém gípíla tomang, supak arang olop gíapoyé. Arang élé kapé kapé ayojon ila duji, édém sin nolum ngo lenkan biyé. Supak odokké kangkinsunam ager tarungém gerbom dubo. Ngok ami délang ngosin kangkinsukabona. Kangkinsunam ager tarung adai kabong, supak boríksunam ager tarungém gerbom dubong. Sok léddopé, Yayo bí ainé ainé doyingém lubiyé, odokké tatpo tatpon nitomém sin mobiyé, nolu kala dulang. Silokké gípongsuné. Hello. Appíng sém ngo asin arabok sin arabok ngo nolum asin asé lutung. Kamoné runé rula ba pato song ba nolu ayaki pato song. Ki asile ngolu Mising Sadiya dokké Bhoroli bopé asiném asé ludak ngom supak. Yayo aipé mépo mépo. অসমবাসীয়েও ngom okol agom lunoma. Ngolu Okhom so Okhomia ngési সকলো ফালৰ পৰা বড়ো lokké, appíng lokké ngom মানে ধন্যবাদ দিছে, বাইদেউ আপুনি পাইছে, আমাৰ বহুত ভাল লাগিছে। গতিকে এতিয়া অকল ngok atér ko ki palamang, ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ লাগিব। আৰু ৰাইজে যদি ছাপোৰ্ট নকৰিলে ngok atér মই পাম, মই পাম, না কেতিয়াও সেইটো পাব নোৱাৰে। গতিকে মই yumi bang dilo pura kuyan, lomna sob gílu pura. তাৰপিছত émna ngok sé Pornoti baideu tatkang, ei ngo sékong pujonye tu émna. Dujon punam kamang atérong gíyéku bus kolo. Ngo যদিও royampo okole yomdagom, sé Surus Patiri bappu kinda, bíla ngo ngom dujon sudak function no. Odokké Pushpa bulum gíbodak, odokké বহুতে বহুত ধৰণে ngok লগত গৈছিলে, lunga bai. Émyémílo, maipé mépodak, sémpé gílangkula, aru sémpé ngom mépol dudopé, nolu appíng kolok ayang ngom lagidak, মানুহৰ যদি মৰমেই নাপায়, গছৰ তলত থিয় হৈ ঐনিতম চিঞৰি গালে কোনে শুনিব? গতিকে মই এইটোৱে জানো, ngolu appíng ayadak, ngom appíng ayadak. মুঠতে appíng ngom ayadak, émna kinai ngo supak aipé mépodak, aru ngo arajyo ko turia nolu ayo. hokol appíng dulangka, sé aipé. Thank you. Supak meeting adai kabong, Yayo bí gíkupobong émna idung, mane gíku mane bík oko jega, Disangmukh Majorbari lo, botterupé ayojon midung bím yamríksukupé émna bí supak olop gídak. Ngolum sin goksudagai, émpigel ngolu gímínna tomang agerko kala. Émpila Yayomé bye bye bikelam, ngok video sogom sogolok ledubong. Bye bye.